uffanne rifeensa kee way mul'ata barreessime rifeensa kee argaa jirta labbaa uffadhus bitaan uffadhus mirgaan uffadhus rifeensa kee mul'ati marrakon ستايلي متاخية تكمل بربادي أكن أنجرد يقول لي دي مبر نلقن كبا تركم أكاتو فتو فتشون نرنجراتو وانا تقول داف نجالة شون كب تركم وانا تقول يقف نجالة تتي حبيبتي تي أمريكا خنكي كبر بديم نما تكوي جالتو واني جالتو وجه جالتشون سرجراتا يوجب بتوس وانت إني كبولين جبون سرجراتا ماي أكا خياتا يندندسو أنا أكا خيتي متي أكا والله هي خاص براهن انتوان أكا منكيا أكا فديكيا أكا أبا منكيا فد مالي أكا نما كمو فدو تون دندو في هذا فباكيا فاميليكيا أمتي ساني أجتي نما تكو غمتشي سوداف أولينجو غدينجو كفيد إهن غمدا كفيد إهن ديسا أوكي هانكا يوم نما غمتشي ستان غايس كافنا ما غمتشي ستي خاتي والله نامنا وانت عمل لك يدرون كم تريد درتك كم تريد غمتشو دي يجعل غمتشو المنا ماتي فيادا نياتشو يجعل نمني نياتين جاد نمني خون قوفي لاتا نمني خون غمدي لاتا والله نمني خون مالتي لاتا يونا كان قولي مال نانجان وكسي مال نانجاني غافي قلتماني جريني كيسان جراتشو ديستان جريني بقى إنو من جراتان خاكس تاتا مساني نمني كينيا مسو معربسا غاريو تاتي اللي سي عربس بداتاتو اللي سي عربسا كنافو نما يو غاريو هجتي thank you بريدة جرتسين جنف والجون قجون سرحين جراتو أبا منا كن كيتي ولي وان قمت شيسو قولي وان نستي قمت إيسان عرسين إيسان دارسين إيسان أجهي فاميلي هاد أفبار هاد أردت كبجيد أجهي كيسي هونتا أكا جولي عمتا شاني أكا عمتا قولاني warri kanki haati sidhalte abbaan kee ka sidhale osoo dhaltee ilmaan jaasaddeet qabaattelle isaaniif joolleedha isaaniif xiqqoodha guddadhee siif sin dhagahu bultii mataa kiyyaa qabaa amma haadha abbaa kiyyaa dhagahu jechuun qabdu haadha abbaan kee gizee hunda siif jireenya kan keeti ifa kan keeti namni haadha abbaa isaatu hojii gammachuu hin qabne yoomillee gammachuu mana keessatti hin harkatu saniifuu isaan qofa gammachiisaa fi nama waliin jiraatan bultii keessan kabajaa jaaladha bultii keessan akka keessanitti akka keetii fi akka kee akka mana keetii malee akka alatti akka gandatti hin deeminin oo abaluun makiinaa bitatee dhuftee makiinaa naa bitattee saqqaluun sirran jiraatu nama waan namni alatti wal gammachiisuuf takin agarsiisa fataa godhate atas godhachuun sirran jiraatu jireenya akkasii nama gammachiisaa namni waa na hagodu nama mul'ifadhaan jeena wanti mul'atte hundi si kuffisa malee sin guddisu wallahi wanti namni jechuun nama agarsiisuuf godhu tokko hakeessaa gammachuun qabne bar hakeessaa gammachuun hin jiru nama agarsiisuuf wanti godhu tokko yoomillee gammachuun qabdu wanta godhu tokko ifuma keessatti gammachuu parsantii 100 gammachuu qabaatte parsantii takka qofa asirratti yoo fiddee maxxansitee hin ga'a hunda wanti godhu hin qabdu jechuun kun gorsa kiyya isin galee wanta isin gammachiisu qofa jireenya keessanitti godha የሚያስደስትህን ብቻ ፊት ለፊትህን በቃ ያስደስተኛል ወንጀት ዋን ይሁን ትገም ዋን ከነ ይጎድ ይተአረብ ሰሙስ ይተጫውስ ይተخفوስ ጀይ ጎድ ዋን ገምግስገምቺ ኢልሞ ጎድ ያረበ ቅባቱ ላይ ተከዙዳቲን ቦሩዱቴት ቀብሪ ጅርተ ዋንቴፍ خار يسجمتشيسوف قوتو سي أولي جرجلي أوسو مع أول شيء كيترت جروتو نما هم تلعبتي أوسو أول شيء رخي جرو عتيدو تتهنت إيسانيتوا بنا تيجي هاسو برجرا تيك على مسي وايل مينا ما سنوسي في مبوا مساكنتي إلى ما أنا جمتشيسنا بيبي والله نما جمتشيسنا إني وامي كتاري من دهان رتي أما تك إيشونا متك أتي of course ناس قرصة جرابيبتي نمام فرد وانت نمني سيف كان نهون تفرد شو سنتين اتفايدة مباتو قبض اتفايدة متوجو خسيتي خيسا ورتي
خسينتان مو أشومتي اسمه رابوتة ما وصويني خران دي من أشومت دربتي برادن تايشو أكسي خسيتي تو جتا خسينتان هندي استايشو درك أمانة رانجراتو بر السلام عليكم وعليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نجا يدكم نجا نتو بابتني. والله إذا بريدة thank you so much كان جرتو أتي هدو سنجلتي فجادوري هدو جمدي. وما ركون كبوكلات الرعافي كلات مرباتو. إن شاء الله وننو تبر بانو كم مجموعتي ربي ولي فنو عديسو وبري رب سناري ريسوني قلت انسان ماما لي ابشر مامتي يبسانو كم نجاك والله. اوكي سما سلام دجيتي رتاجي فرحاسو غرسو بريتا تجرتا نكيف دجلتاي يا نجرا بر نملا ما ميديان ستي نملا ما نسرنتي جنتي مالي من تو كويسه ديني انا ما في سن جاي سن فيا سن انا جو جي تشاندفا نملا ما مال غونيتي تسرا يوتيوب غبرنو لالا ما ركون كبو سرتونو أنا كخيتي سرتونو قلتو قرو إسالين ما يانا وما منينو جزء سامي جاني دفع إن شاء الله أبشر جي إيه لا عارفين سينا كم دراني تسينا بر وانتي جيرا منجرو جارتيني سافري دامت يامنتي رانو رميدياتي مثل تشوتو ما ركون يا فتانو كم بالا ما تجريتي زنا فتانو حبيبتي نما ميدياتي أكو خنا جالة تي ميديا رتي خنا جالة جواننا مني خنا جالة انترتينمنت أددا فينا مني بنو ميديا را because وانت بدا وانت تكام فنو وانت ينقولي أنك أنا ما نتوقيتي أنك وانت لما نتوقيتي أنك أنا ما ينربطني بدو وانت تسال فنيون قوني مالتو بدا ميديا را يا دقاقتي نما بر نما وان درانو وان ببدا جواس وان بدا دلقو اتين كانفتو قالي يما كستاتي جرتا موتي جاتي جرتا قالي جاني تدوبتا كمالي وان درانو وان غاري دلقي نماف سغليتي نما سكركاري نما وني جو اتين غمدو دواي قودو فيو تاتي مالي وني غلچن جرتو نوتي والله قهوندا وسرا قمنا دلقاتي خيستي مالي فينجلا يعني بر يو يوجين جراب شرتي كمان بيتا نمني ولين جرتو تكو وانا تفايدا وانا تقوتو تقمتشو قباتي بوي سيولي يو جراتي نما براين قلتشو بر فاميليك يا في أبا مناكي وانت يوتي أبان في دقنقلتي متي إن شاء الله ما تنبتنا دبوان أين وكان أجاوب قوانون بيك وانتيف لغاخيتي إيه نمني برابر وان فيدي قوتوس هدو وان غاري قوتوس ما تمساتي في اللي خيادو جرتو نمني نغتيف صفرة نغتيف ما صفرة سنيفو أبشر مام جبادو إن شاء الله وان دخجت سما ولين جرا وان برالي ابنو تابتابي في كوبي لينك إدان سبرا جرا بيبتي إبسا ورنقافتني يوتيوبر أكالالا يوتيوبر جربر كي نما بيفتو جاقانا بريدو إنا قريبا بيفتو ما إنا قريبا ينريفو بيفتو إركدو ميان إركان جرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مايكي رميا فعاملي وانتي خيسان الله وبركاته ناقيا بهي على جرتني جرة الحمد لله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله والله نديرت بقى يعرفوا اركتي وانت هدوس الله وريدي ما شاء الله والله نجر يا أمر ابن برجول نتمه يا هدو جمد وردتي والله جمد تيتي نجمد سوارا يرو مرة سي جمد سي أركو بربانا نتي
si waltee deemu si ol yaa kanaami kunis itti xiqqaataa jechuun jaalaluma sii qabnu si ibsu wallahi galatooma ka jechuun si medaala jenneeti miti jaalaluma sii qabnu si ibsuufi. dhugaa rabbii galatooma nama daaluu namni sun ta'e wanta kana caal osoo chokkolaatii takkanaaf kan itan jeen turere fulle ani nam tokko waan itti yaadii namaa godhe tokko na gammachiisa sii galee miti kun anaaf immoo waan guddaadha nama jaalatanirra waan jaalatan tokko yoo harkatan dammoo nama gammachiisa na hedduu galatooma shukran biftuu Assalamu alaikum. jeensi dhabee bar waalaikum salaam warahmatullahi Salaatuun ture yeroo san dhaga'e uggate akkas jettu salaatuun ture. okay hada kun Akkami maakii fayyaadha nagayaa? nagaa wallahi alhamdulillah fayyaadha Baga idan isin ga'e? walumaanuu bagatti geenye biftuu Maashaallah hedduu siif gammanne warra wajjin umrii dheeratu warra wajji turu warra wajji horu warra riskii wajji argatu warra karaa dheeraa wajji deemu rabbi isin haa godhu akkanumatti warra hayaa marabbaa malee rakkoon takka idduun dhufne rabbi isin haa godhu hedduu isin gammanne atuu miciyyoo jabduudha amin waa hunda mooyattee jirtaa akkanumatti jabaadhu hedduu si jaalannaa jabaadhu bakka kana oliitiin rabbi si haa ga'u isin lachuu rabbiin isin lachuu ijoollee xixiqqoodha nama lafaa ol guddachaa jiru rabbiin guddina gartee kabajaadhaa huccuu kabajaadhaa rabbi isinitti haa uffisu ammallee isin lachuu nama kabajaa qabu huccuu kabajaadhaa rabbi isinitti haa uffisu akkasumatti isin lachuu faamilii kabajaa qabdurraa dhalattanii akkasumatti rabbii warra arrii waliin filatu warra fiixa wajji ba'u warra akkoo fi akaakiyyee waliin argu rabbi isin haa godhu hamtuun isin idduun dhufin hamtuun adda isin hin facaasin inshaallah adawwiin teessan cilee bishaan buute rabbi haa godhu jabaadhaadha hedduu si jaalannaa atuu miciyyoo kabajaa qabdu afaan kee hayaa qaba akkanumatti hin daddaaqinii jabaadhuun siin jaa. Hayyee galatu. Hayyee caaltuu dubbadhaanii booftiima. Ayyee waan hin dubbadhulle hin jiru hedduu gammannee haala viidiyoo san wayita argine hedduu gammanne gammachuu ta'e guu agarreen gammanna beektaa hedduu gammanne gammanumaanuu faamiliin warri maayikii jaalattan keessattuu faamilii billaachaa faamilii jaalala baga gammaddanii takka takkaan as baatanillee dubbisuun yoo isinii mijaa'u baate akkuma nutis yoo dubbifne waanuma takka waan dubbannuuf nurrattillee guutachuu dandeessanii yoo dubbisuu feetanillee dubbisuu dandeessanii galatoomaa asumarraanu galatoomaa namni naman galatoonfanne rabbiilleen galatoonfatu warri faamilii keenya taatan hundi keessanuu beektan takka takka keessanii galatoomaa biiftuu fi oromiyaalleen hundi keessanuu roozaa galatoomaa isiniin jenna akkasuma ibsishaa fi maakii yeroo mara isinii ol ta'e isinii bakka guddaa ga'e akkuma amma dura isiniin jennu karaa hundaanu addunyaa irrattis aakirattis jannata alfirdoosiidhaan isin haa qananiisu yaa Amiin amiin. taanuma isin jenna inshaallah galatoomee